Halo teman-teman, kembali bersamaku Ariana. Apa kabar? Nah, video kali ini tetap termasuk serial video dari BJIFF, yaitu Festival Film Internasional Beijing ke-16 yang digelar di kota Beijing. Sebenarnya, jika kita ngomongin soal festival film, kita harus nonton film kan? Makanya tema video ini yaitu tentang film ya. Karena Ariana akan ngajak kalian nonton film ya. Nah, tapi jangan buru-buru skip video kali ini ya. Soalnya aku akan janji atau aku yakin film yang bakal aku ngajak kalian nonton ini beda banget dengan film yang kalian pernah nonton. Soalnya aku sendiri dulunya juga belum pernah menonton film sejenis ini. Kalian pasti penasaran film kayak apa? Masa mungkin aku sendiri atau kalian belum pernah nonton gitu? Ya, jadi kita sambil jalan dan kalian sambil tebak-tebakan. Baik teman-teman, jadi sekarang Ariana udah sampai bioskopnya. Mari kita masuk sekarang. Tang-tang. Ini dia. Oh. Kita perlu cek tiketnya dulu. Ini tiket filmku dan harganya 60 yuan. Nah, sekarang aku mau cek tiketnya. Halo. Halo. 哦，咱们这个购票完成之后，二维码到那边机器先取票。 Jadi ini adalah kode tiketnya. Tinggal scan ke sini. Terus dia akan langsung cetak tiketnya. Ini merupakan tiketku. 让你检下票。 Sini ada poster film-film VR yang bakal ditayangkan selama festival film kali ini. Yang bakal kita coba itu di mana ya? Yang itu yang bakal kita coba nanti. 都是在这里一圈展映，然后下午的主会场活动就是在那边。 Jadi sekarang kita akan naik ke lantai 2 karena film yang bakal kami coba ada di sana. Jadi sekarang kita udah sampai bioskopnya. Kaget ya? Kenapa bioskop ini tidak ada kursi, tidak ada jual popcorn juga? Karena film yang bakal kita nonton hari ini adalah film XR, Extended Reality Film. Ya, makanya kosong banget. Dan sebenarnya nanti aku akan masuk ke dalam film itu dan mengalami kejadian seperti tokoh-tokoh utama di dalamnya. Jadi ini adalah alasan kenapa tadi aku bilang ini adalah tipe film yang belum pernah aku nonton gitu. Dan aku yakin kalian pasti atau mayoritas kalian pasti belum pernah nonton juga. Jadi ini adalah poster film yang bakal aku nonton nanti. Namanya 鬼吹灯之精绝古城 XR. Ya, kalau 鬼吹灯 itu jika diterjemahkan dalam bahasa Indonesia adalah padamnya lampu oleh hantu. Ya, dan sebenarnya film ini dia merupakan film adaptasi dari novel dan novelnya adalah 鬼吹灯. Dia adalah salah satu novel petualangan makam yang paling hits atau paling populer, paling terkenal di seluruh Tiongkok. Maka dia merupakan salah satu IP terbesar di bidang ini gitulah ya. Soalnya film yang kita nonton dia akan ditayangkan mulai dari jam 12. Sekarang masih kurang 25 menit. Jadi sebelum itu aku mau jelas sedikit untuk kalian supaya kalian tahu cerita film ini tentang apa. Jadi tokoh utamanya adalah Hu Bayi ya sama dua temannya yaitu Wang Pangzi sama Sherry
Yang, ya. Dan mereka itu sebenarnya adalah ahli dalam menjelajahi makam kuno, ya, atau kurang lebih kayak pemburu makam profesional gitu. Tapi mereka bukan perampok biasa. Jadi mereka tidak akan mengambil atau mencuri harta benda atau harta karun di dalam makam kuno itu. Mereka disebut Mo Jing Xiao Wei. Kalau Mo Jing Xiao Wei itu adalah pemburu makam dari zaman kuno dan mereka punya aturan sendiri dan mereka harus mematuhinya. Ya, jadi mereka tahu ilmu feng shui, tahu ramuan kuno. Terus mereka juga punya pengetahuan sangat profesional tentang makam-makam kuno. Terus juga tahu banyak tentang harta karun di bawah makam itu. Ya, tapi di masyarakat modern ini masuk ke makam atau memburu makam atau mencuri barang-barang di makam itu ilegal. Ya, makanya ini hanya cerita aja ya. Film ini mereka itu akan ke sebuah makam yang ada di satu kota kuno yang namanya Jingjue yang sudah tertutupi oleh gurun gitu. Ya, jadi ini adalah cerita petualangannya mereka ke dalam gurun dan ya ceritanya ada di situ. Aku dulu pernah nonton film-filmnya dan suka banget. Ya, kita udah ngomong banyak. Dan sekarang aku mau bawa kalian kelilingi area atau bioskop di atas lantai 2 ini. Ya, misalnya ini adalah lobi 8 dan kita bisa melihat ada orang lagi pakai kacamata duduk di sini. Dan ini adalah film VR dari luar negeri. Namanya The Dollhouse. Kemudian ini ada juga yang lagi 现在国内的这个 XR 电影其实大概分为2种形式，一种是坐观的形式，就可以看到像下面这种就是单人坐在椅子上来进行这种体验的，他不需要走动，只要坐下戴上眼镜看就可以了。 Jadi kita bisa melihat semua orang ada gerakannya, meskipun kami yang tidak pakai kacamata itu kurang tahu mereka lagi mengalami apa. Ya, tapi aku yakin di dalamnya pasti seru banget gitu. Ya, coba lihat. Ini ada banyak orang yang lagi melihat ke atas, terus jarinya juga lagi ambil barang gitu. Sama seperti Mbak Chen bilang, jadi sekarang di Tiongkok ada 2 macam film VR yang berbeda. Yang pertama adalah duduk, ya. Terus satu lainnya adalah berdiri, namanya 大空间。空旷空间的这种行走的形式，就是它是支持多人同时一起组队进场的，然后带有社交性、带有互动性，然后它可以在一个相对要求一个比较大一点的空间，要在里面自由的动线的行走起来，根据里面的剧情去完成一些任务啊，一些解谜、一些互动，然后有一个更加有参与感的体验。 Kalau hanya melihat dari luar aja itu agak apa ya, bikin orang ketawa karena kelihatannya aneh. Ya, kita gak tahu mereka lagi nyari apa dan kenapa bergerak kayak gitu ya. Tapi aku yakin mereka di dalamnya pasti seru banget ya. Jadi nanti kalian jangan ketawa jika aku juga bertindak aneh-aneh di dalamnya ya. Kita coba melihat. Ini adalah jadwal tangan Gui Cui Den. Jadi hari ini hari Jumat, maka hanya ada 3 kali. Tapi kalau untuk weekend ada 5 kali. Ya, dan menurut informasi yang aku dapat di aplikasi pesan tiket itu, yang weekend itu sudah terjual habis.
beberapa hari sebelumnya. Maka kita dari sinilah bisa melihat betapa larisnya, betapa viralnya IP film ini. Ya, dan ada 2 lagi juga yang mereka sekarang nyoba ini. 体验感怎么样呀？挺好的，非常好。体验的是什么电影？月球。开始为什么想来体验这个电影呢？比较感兴趣吧，对这种方式。站在月球上面看地球，这是最好的一个体验。体验的这个设备我们叫那个 VR 一体机，然后这个应该也是现在国内线下大空间比较常用的一款设备 ，Pico 的 CUE。所以我们的这个内容其实是寄生在这个头显里，戴上了以后，其实你的视效里面是一个360度全景的场景的内容。然后声音就是这个。这个是外接的这个耳麦，因为它本身自带那个声音的这个功能，但是呢，像这种商业运营的场景里，可能外面声音会比较吵，所以就外接了一个耳麦。互动性会比较强，那需要交互的时候，我们是通过握住手柄以后来识别到你的手的一些交互的操作的。这样咋办？就直接这么靠上。先这样子，然后你再戴上。这个您拿好就行。现在可以先稍微等一下。可以，好松紧，会不会太松？有点松。我给你调紧一点。可以吗？可以。OK。但我现在看不到东西。看不到东西，因为往你走一点。就直接就开始了吗？现在这回能看见你了。对，有成功进入。你点，你能直接用手。手势的捏一下。捏一下。对。走了。Sekarang aku udah pakai kacamata dan sudah bisa melihat visual。拿着手柄。对，然后手柄的这2个键，内侧的2个键是拾取键，到时候需要蹲下来拾取。右手的食指键是射击，晃动右手的手柄，它是换弹的，上下晃动。对，左手的食指它是只有队长，它是有手电筒的，4个人中是有一个随机生成一个队长。Di depanku ada satu meja batu. Ya, jadi sekarang aku maju. Katanya ada lingkaran berwarna kuning. Sampai di sini kita ikut karakter utama di dalam. Kok gelap? Adalah penjelasan. Di dalam ini sekarang merah. Kita sekarang udah masuk ke Gurun Gobi, ke dalamnya. Kita mau masuk kota kuno Jingjue. 哇！我现在进来了，然后跟着那个主角。我们要走进那个古墓的门口。Jadi karakter utama ajak kami masuk ke dalam. Ini aku lagi masuk satu pintu. Kami perlu masuk. 哇 di depan ini ada satu 龙头，石雕的龙头还是沙漠雕的，然后我眼前哇，有那个超大的一个类似墓碑吗？然后很大的风沙，从那个龙头进去，是要拿东西吗？我的手柄震了。Terus ada itu luntur pasir. Aku ikut dibawa turun oleh pasir itu. Dan sekarang aku kayaknya udah nyampe bawah kota kuno ini. Ya, dari atas tadi sampai ke bawah. Ya, aku ditanya, masih oke, baik-baik aja? Ya, sama di sini tidak ada jalannya. Pintunya. Ada karakter lain muncul lagi. Dia buka dindingnya. Boyo dan dalamnya besar banget. Aku dengar ada musiknya. Musiknya terasa misterius. Ada satu Sherry 羊有一个手杖，上面有好多蛇。Ya, ada satu patung diukir banyak ular dan ular ini mereka melingkari satu bola giok yang gede banget. Ada satu patung lagi, mereka diangkat dari tanah 4 patung。巨头人像、恶鬼、羊手，还有什么？Jadi sekarang kami dikasih misi untuk cari barang-barang.
Oh, ada suara itu pasir turun dari atas. Karena sekarang kita kan di bawah tanah gitu. 雕像下面好像有把手，雕像在哪？ Tadi mereka kasih clue bahwa di bawahnya ada barang. Tapi di mana? Oh, ini. Oh. 顺序是关键，切记。顺序是关键. Aku tadi kena tangan orang lain juga. Oh, jadi sekarang ada 4 patung. Kita harus 这个应该不是恶鬼， gue. Oh, jadi kita perlu cari patung hantu dulu. Ini? Oh, kena yang betul. Berarti kalau benar dia ada lampu yang akan menyinari ke bola giok itu. Dan aku melihat ke atas, ada itu juga. OK， 这个是湖人 jalan. Kita buka jalan. 干得不错，有进校尉这样了啊！ sekarang gelap semua. Ini di mana? Ada getaran dari stickku. Berarti akan ada apa-apa ya? 快走！ Aku takut. Oh, ada suara nyanyian lagu yang agak menakutkan, seram-seram gitu. Wah, aku ini di mana ya? Oh, ada zombie. Sulit banget untuk melintasinya. Wah. Kena.这个会不会下来啊？快点走啊 ！OK。天哪！我刚过了一个机关。我们要去哪儿呀？现在di sini ada batu。我走出了。好的，那我要回去。可以。哇，tadi ada tangga bisa turun ke makam. Wow. Wah, kita terbang, terus ikut turun ke bawah. Oh, sampai ke bawah, ya udah nyampe. Terus pintunya kebuka lagi. Wah, luas banget. Ya, terus di depanku ada satu kursi khusus untuk raja gitu. Makam ini setinggi 50 meter atau 60 meter gitu. Ya, sekarang kita perlu berjalan lagi. Ada tikus. Wah. Oh, ada banyak jenazah, ada mayat. Oh, ada zombie. Ada banyak zombie. Ya, mereka kayaknya orang pemburu makam sebelumnya, tapi mereka dipanggil kembali oleh Jingjue女王. Masih ada. Untungnya ada backup. Tapi syukurlah mereka tidak akan mendekatimu terlalu dekat. Jadi kira-kira 5 meter gitu. Tidak terlalu seram. Wah. Luar biasa. Wah, lumayan banyak sih. Mereka memang bisa mendekati loh.
挺好的。三维建模可以再提升一点，但是就是走剧情方面走得非常好。我感觉挺还原的。都说还挺好的，就说这种形式很新颖，然后都挺乐意来听。我感觉因为我第一次接触就是这种实景的这种环节，我觉得还挺好玩的。Wah, jadi kesanku terhadap film VR itu keren banget. Sebenarnya ini juga pertama kali aku main VR, terus juga pertama kali aku nonton film VR, dan pengalamannya keren banget, mantap banget. Semua yang ditampilkan dalam film itu real banget. Jadi bikin tubuhmu merasa benar kamu sudah masuk ke dalam film itu. Dan yang menurut aku yang paling berkesan itu adalah setelah masuk ke Woyo atau makam si Jingjue Nuwang itu, ke atapnya, jika kita melihat ke atapnya itu kerasa tinggi banget. Terus di dalam itu merasa luas banget juga. Jadi seluas satu lapangan sepak bola gitu. Ya, jadi menurut aku ini yang paling berkesan. Terus sama ada zombinya. Awalnya aku mengira zombie itu tidak akan mendekati. Tapi ternyata jika pistolku terlalu lambat atau belum syuting dia sampai mati itu, wah, dia tetap akan kayak super dekat gitu. Maka juga lumayan seram. Interaksi dalam film ini sudah cukup real dan sudah sangat mantap. Aku yakin kalian juga punya banyak pertanyaan kayak aku. Makanya aku mengundang staf dari perusahaan Vimo untuk menjelaskannya kepada kita semua. Yuk kita sekarang cari dia.我们现场的这个抢先版是个20分钟的体验，我们完整版的《鬼吹灯》的内容是40分钟。像40分钟的这样的 XR 的一个大空间内容，我们基本定价应该会在98或者108这样的一个单人体验的价位。比如说2人、3人可能还有一个就是优惠的打包价。基本上现在市面上20分钟左右的内容，也就是58、68左右的。这其实是基于空间定位，这场地里面其实是贴纸的嘛。那个眼镜它其实是带定位的功能了，所以是通过这个眼镜的定位功能，对应墙上那个贴纸的各个点位的一个点，来判断你的这个路线，然后推这个剧情。每一家做大空间内容的这制作公司都有自己的比较成熟的它的生产管线，我们的所有作品基本都是基于 U15引擎，就是这个游戏引擎开发的。然后我们有自己的一套 AI 的这个生产管线，就像我们比如说是从原画呀到建模，都可能先会用 AI 来跑，然后再进行一些精修。所以通过 AI， 其实整个的它的这个人力和时间成本能降低30%左右。业内评价说，就是维摩出品质量特别好，就是不像那种很劣质的。我们判断一部 VR 作品，大家觉得好和坏，可能会有几个方面。一个是你的剧情，因为它作为一个XR 的电影来说，它还是需要有一个完整的，这是最基本的一个保障。其次就是我们刚才说的你的开发的引擎，对吧？你的场景、人物的这个建模以及渲染的这个效果，你的整个的体验的流畅度，以及最后是不是能给到用户，比如说在视觉上、听觉上，或者是哪些场景上有一些更沉浸、真实的这样的一个体感的体现，是一个完整的一个体验上的优化。维摩科技，我们是做 VR 的大空间内容的制作公司，我们是2024年成立的。从24年开始，其实已经陆续做了几部 VR 的大空间电影作品了，从敦煌到去年的浪浪山小妖怪、地心游记，以及今年我们会上线新的鬼吹灯的项目。我们其实也有在做一些出海的一些尝试。去年浪浪山的作品，其实今年也报了这个法国昂西的动画电影节。大空间的这个品类里，其实国内和国外他们的方向以及发展的脚步还是有点不一样的，所以也是希望能够带动更多中国的 VR 作品在国际市场上去做一些发行和声量。一个也是希望可以去做一些中国传统特色的一些 IP 去做文化的一些出海的方向，然后另外一块也是可以根据印尼，比如说文旅项或者是文化项一些当地比较有特色的一些内容 IP， 可以做一个定制类的
像我们来做吧。Baik teman-teman, jadi sekarang kita udah selesai wawancara dan aku yakin kalian juga seperti aku setelah dengarkan penjelasan dari Mbak Chen, wawasan kita tentang VR film sudah nambah banyak ya. Sebenarnya Tiongkok sekarang juga mulai lebih mementingkan mengembangkan perfilman VR ini juga. Makanya yang seperti kalian lihat, industri film VR atau film XR ini dari kebijakan, dari teknologi, dari IP, dari pasarnya dia sudah mulai satu hal ya yang sudah cukup penting, bukan sekedar hiburan aja gitu. Dia sudah menjadi makin matang gitu. Aku juga mengira di masa depan pasti akan ada lebih banyak film VR dan akan ada makin banyak orang ikut mencoba atau menonton filmnya. 我觉得至少现在是对国内来说 ，VR 电影它是一个发展方向，是电影的一个细分的一个部分了。电影局就是有发过这样的一个创新的方向，那所以也是带动了 VR 加电影两个产业的一个融合以及和发展吧。我觉得未来还是很看好的，能作为一个电影整个市场的一个新的补充和创新的方向。Baik teman-teman, jadi semoga video ini bisa menambah wawasan kalian. Lewat video ini kita sudah mengenal teknologi-teknologi canggih yang digunakan film XR. Terus kita juga mengenal perusahaan Vimo sama pengembangan industri perfilman VR di Tiongkok ya. Makanya jika kalian suka video kali ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih banyak Anda telah menonton video ini sampai akhir. Bye-bye!